Henge, henge, henge. Amalang in chi tong. Upa Kailam, Upa. Thilong hi ahung kitan teng le, mipi hon ina din diu, ti chu in seisa u ahin, ti chu ina kimel chu te. Hung sit tai na ding. Chulanga line a first line, second line chu lungset tah in na ot pi u. Line chu, line chu. Ahin kote toh la ding a in si reserve u e. First line, second line, third line chan chu. Ahin kote ahin jui ho chu lungset tah in langa, chulai chu in toh pi ding hi. Mipi ho chu lungset tah in ana ding jing nalai u tin. Lampi, lungset tah in lampi ana ong ute, lampi ana ong ute, lampi ana ong ute, lungset tah in lampi ana ong ute. Tua hi achaina pen um ding ahi. Mipi ho, lungset tah in ana to taute. KKL langa pat a, i ana nom u chu ahile, program i hin pat diu toh kilhonin, i gan salute u chu, hichan chun i na chaipi uvin lang, program joh hi akilom sel le ahoi pen dinga, i na chalhah diu. Hichu i kitepna nom u ahin, hilai arrangement themkhat ahin bol kah uvin, program i kitolhah ding dan u khatvei in simlhah kit ing katin, phat pat taona mang ding hi Upa Kailam ahin, chujou teng le hin, pon khu nom ho phat hung hi ding ahin, amaho hung kichai teng le houlimna phat hi KKL, Jiribam and Tamenglong Regional Headquarter hung hintin, hichea phat eina lahpeh diu hi Tunkhanlal Langel ahin, Kim ten phat hung la uvintin, Kim in ahin hop ding chu KW, KSO aban ban hung kilha uvintin, aban teng le ITLF hung hintin, aban teng le JPO hung hintin, chujou teng le chun Hmar Village Volunteer Headquarter hung hintin, Mongbung toh Sijang aman phat hung la diu ahin, chujou teng le chun insung mite phat in la diu ahin, in pe diu ahin, insung mite phat in chai teng le pute phat. Hiche jou teng le chun, kin thempu phat Reverend Onkhu Haokip ama hung hintin. Tuhin, i umna cheh cheh a i tou theina, ana tou tin, phat patna ana nei tau tin. Phat patna taona mang dingin, Upa Kailam, New Laiza, ama phat ana pe uve. Mai. Ale, mipite ho, Pathen henga taona hin nei ing kate. Bo lungset them, photo them ka hou van Pathen. Na lungsetna nei chan uva Pakai. Jiribam, Sijang, Mongbung langa kona naote ho, gollhang hangsan tah tah ho, Pakai, ngam le ngam dinga, alung hin phal a, aban hin phal ho cho ho. Tunia Pakai ka nanga ho, nangma lam hung te ana hin pui a, lamka tui ka a, vangset ko le thei la kona nangma na ban kha na hin pui hung ta din. Amasapen na keng u la kipa thu seina min ka thangvah uvin ahi. Ka Pa Pathen hatchungnung hepa. Amaho vaihom program ka gon bang uva lamkai ten gon bang ahi. Hepa program abul a pat a, Achai chan gei a hin nachunga jana diu, Pakai nangman nei lamkai diu le nakhut thenga kahin lhan doh ahi. Tunia program a tong ho jouse, nangman presentation a hihen lang, chuteng le, hepa, houlimna dang dang hihen lang, kin thempu, Pastor Onpu hijongle, Pakai tunia nangman kin a mangcha ding ho jouse nahin dinpi a, nalungsetna jal a nachaten kipa le dam le bitna, amaho lungdamsa hi phatecha kahin vuilim theina ding uvin, tunia program phat pha neipehna chung uva hin, nangma kaphat ho hi nakhut a neiboh uvin, neimangcha uvin, Pakai. Mun lhan mun langa nga ho. Injo a, ina phon bang uvin, pon khuna phat in hon diu ahin, hilai a hin, pon khu nom ho, phat mun kipe lou ho, tasen phat mun kipe lou ho sese, pon nahin khu diu ahi, hung hin tin, YMA ten hin khu masa pen ngai tiuvin, YMA te phat pen tin, phat tin, chin hung kichai chai tin organization level hihen lang, chule individual a ama akhu nom ho phat napeu tin, YMA te phat ana pe ta diu tin, YMA te kichai chai le, adang ho hin khu diu ahi e. Pon khuna phat hung kichai teng le hin, program adang a isuh thusei, ahilou le sah peh le pon khu lou, ibol talou diuvin, isei u nahi, ihetchah u nahi. MLA Pu Lejanmam in jong pon khuna phat ahin nei in, aban ho hi, introduction hung kibol jou lou ding ahi in, amimal a kihetchen lou ahi jeh chun, nangma phat nahin la uva, pon ho hi, ingailut nau vetsahnan, ikhu, ina khu diu hinte. Pon hi nachai u le, volunteer ho ala doh pei pei ding ahi e, ajeh chu petrol te ho ina the le uva chu ina la doh pei pei ding ahi e. KKL nunga mo, se dai che, in mo pei ding, in nunga mo, pei ding nei, akin mo lo pen. KKL langa, General Quarter langa nei mo. Pon khuna ahung chai chai teng le, thuseina phat la ding hi, KKL, Jiribam and Tamenglong Regional Tungkhanlal Rangel, ama phat la ding hi. Pon ikhu chai teng ule, akhu nom ho dinga lampi ahop lou tin, ana kile pei pei dingin, ana hin, kile sa na hin ahi. Gam le nam ngailutna a, ana, ahinna chan ana tohdoh. Tahchapa Lhunbou Haokip, Tahchapa Liaboithang Haokip, Tahchapa Sengmileng Khongsai, Tahchapa Haohoulen Doungel, ijanau sangpen diuvin, ijana toh, ilhona kon ikhunau ahin, lampi, ibu chai diu in kile pei uva, aban ho lampi nati pei pei diu in, avel in kile song in, ti nu ahi. Thangat piuvin, ijana sang pe piuvin. Taothapa Lianboithang Haokip, Taothapa Sengmilen Khongsai, Taothapa Haoholian Doungel. Tunia eiho ding chule igam le inam a dinga ahin lau ana todoh hi, ijana sang pen, ingailutna sang pen, ivetsahna, pon ipu nau hi, apu nailou, ana um a le, kiphalam lou phat nalau intin. Hiche hung kichai teng le, phat hi achom a pun pun a hung chang talou ding ahi ti chu, avel a ichesah u ahi. Chule, alung hin jui, jingkah a pat a neh le chah, an hin nailou ho chu, naneh le chah diu kisem ahin, in tom langa khu, neh le chah, naga kingaiven thei untin, naga bu, an naga neh pei thei uvintin. Hiche pon khun ahung kichai chai le, KKL, Jiribam and Tamenglong lang regional area a pat a phat eilah peh diu, Tun Khanlal Lamngel, ama kigingsa, einompi diuvin kitem ahi. Ole, tuhin program aban ana chal utin. Tuhin itouna mun chet ana tou tautin, houlimna phat amasapen a la dingin, KKL, Jiribam and Tamenglong Regional Headquarter Secretary, Pu Tunkhanlal Lamngel ama phat, report ahin pepi diuvin ama phat piuvin ahi. Paite pao kon jang sung mai dinga, amasapen in kanam mipite hiai muna kachapa Luangli, Salpha Luangli inei teu sun dinga hung paikhom peumate, amasapen in nam Paite nam kia hilouva, Regional Headquarter, KKL Regional Headquarter, Jiri and Tamenglong, Noney Zone, min in a kajana salam kon bol masa ahi. Tunia kon bol ding hi brief report ahi a, amasapen in a date 7 jingkah lam, date 6 nitah lam in a, unau imelmateu Mongbung Sijang laka hon lut ding u ahi chi hi thei in a thu jak in a um a. Hiai hun in a, nam sepaite le volunteer te kha kigingsa in a kium a, hoi bana akim akiang anai a um KKL te hi in a, kho um tengteng leng kigingsa in a kium ahi. Huchi komkal in a, ajan in a bangma thu umlou in a jingkah lam in a kikaptuahna ahung um ta ahi. Hoi jingkah lam kikaptuahna ahung um in a, bangchi banga kikaptuahna um em chih le, UNLF te camp umna lama kikaptuahna ahung um a, huai kha Nungchatpi chihna mun ahi a. Huai lama kikaptuahna ahung um a, huai kikaptuahna hi bangtan hiam hon pai nung in a, hon kile kik in a, amun taka report mu dan in a, amau mi li si in a, thao bale ni rak la khiak sa um a, hoi khit in a, hon kik lam un a, vangset hoi tak in a, i unaute hon kikna lam un a kha, ambush hon tuak khau a, huai a kha amauten sina hon tuak khau ahi chi hi amasan kon gen ding a. Hoi bana hichi bang sina hon tuak nung in a, mi thum te kha, Kuki Inpi, Jiri Tamenglong Noney le KCA te le KSO, KKL te panlakna ziak in hi, aluang hi lakkhiak teitei pan ding in a akisom a, huai komkal a hi mi thum luang te hi mu in a um a, khat pen hi tui laka pai chih jong ahikeile selgu kit a aum ahi. Huchi komkal a hiai pen leng a mi li ahiuvin ali anon pia keu le hithei lou ding ahi china, SP pa le CO 37 CO Akash kianga akingen a, huai in a amau panlakna ziak in a, nitah lam in a aluang khat pen musuah in a um non a, huchi in a ajing chiang tarik 8 ni in a, tarik 8 ni in a Jiribam a pat in a, postmortem puak ding in a Silchar a kipukhia ahi. Silchar a postmortem akibol khit nung in a, nitah dak 12, jan dak 12 tan in leng, khosung vengsung chi dia, igam, imi isate umna laka aluang puak tung hi keima le, dak 12 tan in a Cachar, Jiri, Assam boundary a, koi in a aum a. Huai a pat in a jingkah lam, bang chi chi hiam in a thu le la te kidong tua in a jingkah lam dak 4 le akim vel a pat in a, Tousem Subdivision Police SDPO pa panlakna jal in a iveng ikhua puak tung in a aum ahi Lhangnom tan. Lhangnom tan hon tun chiang in hi a coffin te bang te um ahi chiang in a kou leng hon pai khiak mai som in a pan kalak lai un a, pan kalak nau ahi, kon jekai kha jek uva lampi te ahi, tuahsiatna haksatna tampi te hon tuak ma leng le, hichi bang komkal ahi, kon pai tou, kon pai tou nung un a Lhangnom, amasa pen a Lhangnom mun a pat in a, khak khiangna program hun tom chek kon jang uva huai a khit in a, kon pai tou uva Kaimai a, Kaimai a pat in a, kon pai non un le, sorry, Naga tena, unau Naga tena, Nungba a, vaidon, vaitunna ana nei uva, huai khit a pai jel in a, mun tuam tuam a, unau tena, panlakna te toh chan nei tou in a Kaimai te panlakna ziak in hi, hiai tan, Kaimai block KKL te panlakna ziak hiai tan hon kitun thei ahi chih leng, kon gen khe nuam ahi. Kou kon kipat khia koi le nitah lam sun dak 11 le akim vel a kipan khia kahiu chih hi, huai tan a pat a kon report thei ding a lamkal a KKL Kaimai block te panlakna ziak a kha hiai tan hon kitun thei a, amau te toh kithoa hichi bang kon hih thei nau ahi. I nampi a ding a ka hih thei sunsun u. I unau nam pasal pha unau li te a ding a ka hih thei um sunsun u ahi chih hi kon gen ding a, huai chiang a atopna pen ding in a kon gen nop ahile hichi bang a kou lam a hiai mun a um Lamka khua le asehvel a um khomte nam tuamtuam jat tuamtuam ei nam khat hina jal in hi kou area lam a nam sepai te hina volunteer te hitale nu le pa hina Lamka laka um he General Headquarter lam a um nu le pa te bana General Headquarter Executive um YVA, KKL, YPA, hina adang dang te hitale, na kiang uva, nam sepai te kiang tan hitale, na kiang uva kon ngen nop chu bang hiam chih le, kou lam a leng, mun khat, nampi min a, nampi gal a, sikha te vuina ding china mun khat, lamkhiakna, sepkhiakna ka nei tauva. Hichi banga hun haksat kal a, lampi haksatna tia tuahsiatna bang leng tuah thei ahi man in a, kou area lam a, hon sikha peuhmah te, kou lam a kha kivui thei, vui theina ding in a, hiai lam a um nu le pa te hina, CSO organization te hitaleu chin le, KKL Regional Headquarter min in a na kiang uva, nahon phalsak nau kahon ngen thak thak ahi. Thil bangkim kon gen khiak khempeuh mah te ahi. Kon gen khel kha hiam, kon gen dik kha um sun te hi. I vek uva, kon gen khel kha um le Pathen min a kingaidam ding a, kon gen dik kha um sun te hi. I nampi a ding in a, min phatna le hamphatna te hon hi a, nampi lohchinna te hon hi theina ding in, pan la thak chian ni chi hi, ka hun topna ahi di, ka kipak e. Tua phat ahin manpi u chu, Pu Tunkhanlal Langel, KKL, Jiribam and Tamenglong Regional Headquarter Secretary pa ahin, tuhin KIM, Kuki Inpi Manipur te phat na piu hitin, amahon ahin lah teng ule aban ban a, KIM le abahkai KWU General Headquarter hin KSO General Headquarter amahon phat ahin lah jom ding uvin i kitem u ahi. Toh chapa. Sopi Lunkhou Haokip. Sopi Nehboithang Haokip. Sopi Seiminlen Khongsai. Sopi Haogoulen Doungel. Tahsa a mihem a nahung pendol uvin, Haokip Khongsai Doungel hijongleu chun, tunia hi nampi mina nakipehdoh nau, nahinkho, nathisan u, natahsa u, natohdoh nau toh kilhona, tunia hi nampi chapa hingteh nahiuve ti hi Kuki Inpin nampi jalai a kaphondoh u ahi. Nangho thisan le nahinkho thusim u hi, hiche nam Kuki Zo chate nam aum laise le leiset um laise a namin u hi mang talou ding ahi ti jong hi kaphondoh nom uvin ahi. Gam le nam a dinga nakipehdoh nau, nanam mipite jousen, tunin, salut tah in, sang tah in, loupi tah in, lul tah in kapom uvin ahi. Tunia hi sopi hijat hi achesa May, ningkum May tarik 3 a pat a tuni chan geiya nam mina thi jouse, apenna anu apa, aphung achang um jongleu chun, nampi chapa, nampi chanu ahitauve tia, tunia hi nampi mina Kuki Inpin kilalut ahitan ahi. Kacha, kanao, katu, kasopi, ka u, kanao, kapa, kanu, kapi ahi tia, changval a, tumval a, insunga, phung le changa, kho le venga, lainatna chombeh le pohnatna chombeh nanei talou diuvin kahin temuvin ahi. Nampi nam ho chunga kilaina a, kipona a, nampi a kikhutsahna, nampin amaho chunga hi mo kipoh ahi ti jong hi phondoh nom uve. Amaho thisan le hinkho hin inam u le igam huhdoh nan pang intin, ahing nalai dam nalai ho jouse a dinga lunggel tohgon, lolhin ni le molso ni le, amaho thusim hi mang talouva, gam le nam a ilungthim uva, ilungthim u thisan a kisunlut ahitai ti kaphondoh uvin ahi. Nangho jouse, tuni chan geiya hiche nam gal uva thi le mang ho jouse hinkho hin, nanam le nagam uva dinga napha ahin tohdoh a, gapha asoh a, khonunga tu le ahing nalai le ahung peng nailou lai chate, next generation, generation a khangkit khangkit chan geiya dingin, nahinkho nathisan u hi Pathen in igam le inam uva dingin phatthei nabohpi tauhen. Adam nalai chen, tunia pat a nunglam a chesa a thi, athi amang ahinkho pehlou ho jouse jal in, akitoh theilou jouse kitoh utin, akicham theilou jouse kicham utin, akikhen tasa kigom utin, nam khat ihi jeh uva min itha u ahin, nam khat dinmun ding utin, nam khat lungchang po utin, nam khat a dingin pang utin, igam le nam huhkhom ute ti hi nampi mina katem ahiuve. Tunin, achesa isuhkhel jouseu haimil utin, kingaidam utin, Pathen gel u hitin, ichi isopiu ho athi kona alunggel u chu gel utin, twisa kisun den, alol kiten, akhut kiten, akibolnau sangpen athi kon uva lunggel u chu tuni eiho jousen gel cheh ute tin, adam nalai sopiu le nao jouse katem uvin ahi. Tun, KSO General Headquarter, Kuki Women Union General Headquarter, Kuki Women Organization for Human Rights, KSO CCPur, Kuki Inpi Pakai noiya, pon khu nom a khu lou lai jousen, pon in khu diuvin kahin tem uvin, Pathen in tunia pat a nunglam a sopiu le nao, gam le nam a dia kipedoh a, ama chonset bolkhel jeh a thi hilou, gam le nam jeh le hiche nam mi ahi jeh a thi jouse, Pathen in gam le nam tundohna ding le ilungtup u separate administration, separate state, kivaipohna tum muna dingin Pathen in vaipo, pipu, government lamkai jouse lungthim suhnem nan hin nei tahen. Pathen in ma eipui tauhen. Chan chu tante. Kuki Inpi, ken hin khu masa ve lang ban le, Kuki Women Organization for Human Rights, Nampi mina jana sangtah neipuma lhahna pon khuna hi. Lungdam un, na nam miten, na nung u, na sulnung u kan jui jing diu ahin. Lungmong le lhamong in che uvin lang. Tunin tahsan, kihou thei hih jongle ven. Na thisan u le, na lungthim u le, na hinkho u hi, i nam uva dinga hing jing ding ahitai ti pa chu, avel vel a kaphondoh u ahi. Abanin Kuki Women Union. Abana KSO General Headquarter. Oho. Aban bana hung che ding ahi. Pathen in amaho jal in eiho jouse phatthei boh uvin tahen. Ka kipah e kiti le, mi tampin na gel khel diu ahin, i sopiu tah chapa Gollhangli i lah uva, i masang uva um u hi, ka kipah a kan sei hin tin. I gel u le pon in amin, adeh a Jiri te hi outskirt lang in amin. Tunia amaho changli hi, athisan phalgam a gal asat uva, eiho ding khonung ding khankho gelna a thina atoh hi, tunia kikhom changsen lungset tah in geldoh utin. Lungna lai pou te ti hi ka seidoh nom in ahi. Hichun KSO, GSQ le anoiya hon pon kan khu diu hin, amaho jana le geldoh nan, mipin pon an khu pet uva hi i khut jet lang u, amaho support na le geldoh na i khut i tun diu. Chuchung chona tunia thu chang hi KSO in kiheimil lou ding ti hi ka phondoh nom in ahi. Tun loi le pai hon pon chu khudoh nan nei teng u le, khut jet lang cheh i dap uva, jana le geldoh na i pe ding uvin temna kan nei ahi. Tun KSO in lungset tah in pon khu ding uvin temna kan nei ahi. Pathen in ipu Joshua koma, hat in lang hangsan in, ati hi tunin Kuki Zo chate jousen Meitei gal ijo theina diuvin Pathen ging u hitin, hat u hitin, hangsan u hitin, eima ho kipan taute, kakipah e. Pon ahin khu jing lai uvin, abana phat mang ding hi ITLF ahin, amaho iga kou masang uvin, Huichim WhatsApp group, Huichim WhatsApp group in condolence, jani thusoh ajah uva pat chun 8 pungkah 18 thu chunga ana bei ho, ana che masa ho, isopi ho ngailutna le jana vetsahnan sum neocha cha agalna ana dong khom uvin. Hiche chu KKL khut a ahin pelut uvin tua hi, a insung mi chihna kahin kou ho chu neihung lahpeh uva, pehdohna kin kahin neipeh ding hung hintin, amasapen in Lhunkhahou, Haokip and family, amaho khat penpen in chih hung lahpeh diuvin kahin tem uve. Hiche hi Huichim group a pat a, WhatsApp group a pat a condolence ahin peh u ahi. Seimilin Khongsai and family. Haogoulen Doungel and family. Nehboithang Haokip and family. Nehboithang Haokip. Oh. Hiche chu hintin, chule iga khesah nom u chu tuni, jani thu ahung gin jou a pat chun, hiche alung ho in puhdohna diuva, tha le jung senga hilai chan hin jui ho dinga, neh le chah ahin podoh piu hi Pu Solomon ahin, ama hi Mizoram a um ahin, gelkhoh tah a, aman ken hung pang nge ati a, hichea chu lai a hi neh le chah ahin sem u hintin, phat iga het thei u chu phat dang dang in jong frontline jouse a ama ahin, anaonu Pi Merina, amaho hi Mizo speaking a pat ahiuvin, eiho dinga hung pang jing jing ahin, ama chunga jong hilai mun chet a um hi le ikipa nau iphongdoh u ahi. Tuhin phat mang dingin ITLF te phat kahin pe ahi. Tujan hun hoi Pathen in eipeh a, i salphate sun thei dia hinna damna eipeh jeh in kipah thu igen a. ITLF Lamka khosunga tribe um tengteng kigomna organization in a, tunia salpha ilaka um Luangli te jahtahna sangpen kon peh uva, kon sun u ahi, ti kha kapuang ahi. Note jeh in a igam ilei bit ahi a, tunin a nanutsiat, namipi teun nanungjui a kalon suan jom jel lai ding kahiu. Lungke kei un lang, khase kei un lang, najotna di lam uva nou le ana pai un lang, kou le adam lai ten nasulnung u hon jui tou jel di kahiu ti kha kon puan hi hen lang. Tunin a mipi hung paikhom te laka chiamteh di, i chiamteh chiat diu thil thum kagen u tama. Sao lou lou in kon gen dinga speech ahi kei a kathei a. Khatna a, mihing khat in ahinna apiak kana itna khovel a aman lu, aman value umlou ahi ti kha i phok thak ding. Tunin a supreme sacrifice bol i unau li te kha jahtahna sangpen, eitia dia sacrifice sangpen apiak jeh un a, itna sangpen, jahtahna sangpen le thupina i piak thei tengteng amau chunga i pia a, i ngaisang pen ma ahi ti kha kon puang thak a. Nina, tutung i galdouna kha hiai tan a top ding hi kei a, bangtan pai lai ding hia ti le kithei kei a, khenchai na i normal lou jeh a, abuaihuai mama tampi um ding kagingta a. Palla thak ni na a tek tel le i hih thei um ahi. Tuailai tel le hih thei um, nupi papi tel le hih thei um, thumna nei thei tel le hih thei um, bana khutpi a phone khoih thei tel le hih thei um ahi. Tunin a i khutpi te, ahihkeileh i lunggel te i approach himhim a, ei lam kisok tua jong hilou in a, i melma lam nga thun tailou hiam, tunin a, hia i salpha Luangli ten hon sam ahiu. I melma i haikha ding tia lauhuai mama a, huai hailou ding a tunin a i lungsim. WhatsApp a i pao chiang hiam, Facebook a i pao chiang hiam, ahihkeileh platform tuamtuam a i pao a, i in a na i sep chiang in le, huai lam mano in pai chiat le ti kha kon nget nop ahi. Pathian pa in khovel bol beh non lou a, abol beh sa khat chauh a last na ding a ka gen u tahile, Pathian pa in khovel bol beh non lou a, leitung optung a abol sa khat chauh kituh ihi ta a, huai a i pu i pa ten ana sat sa u i gam lei pek global map el leu te tua na sikna, na dinna lou ngal ka gam ka lei chih ding neilou na hiu. Ken le ka nei kei a, nou le na nei kei u. Tunin a bang dia huai, veng dia eiten hangsan jou lou ding. Hiai tua i dinna lou ngal gam le lei chih ding neilou hi. Tunin a hiai mun nasan a kipat holkhiat som in i om a, foreigner chih in i om a, min a ut ut te khon bol u ahi. Huai ding i phal diam, tunin a adam lai te le kingaihtuah ni. Ka last na pen a ka gen ding a intelligent community, Government of India representative i chi ding a. I kim i kiang a um ahiu chi kha i thei a. Huaiten tunia report a piak chiang a piak tel teitei diu chu hiai ahi. If radical Meiteis put down their weapons, there will be peace, number one. If the Kuki Zo volunteers put down our weapon, our sister will be raped, our brother and sister will be butchered, and our mother and father will be burned down. Huai deilou ziak a tunia pang hamham ka hiu chi kha intelligent community te le Government of India kiang a hon theipeh un lang. Huai ziak a hiai bang a hallup di, rape di, tha di, tan nen dia hon ente toh tengkhom thei nawn lou ma ka hiu chi kha le, nana tutsak teitei ding ka deih hi. A tawpna pen ding a ITLF ten ka hih thei u um sun. Puankhuhna kon hih ding ua, huai ka hun zoh nau hi ding ahi, ka kipak e. Abana phat eilahpeh diuvin, JPO i koupeh uvin, JPO hung kichai chai le, Hmar Village Volunteer Headquarter, amaho na kiging peipei ding i ti uvin, phat hi ageisang tan, phat sao tahtah la lou a chomcha cha phat in la diuvin, avel in kiti uve, tun JPO phat ahin pe e. Joint Philanthropic Organization, JPO, aiawh in, ei mihrang pasalṭha hai, unaupa Lunkhohau, Neboithang, Seiminlen le Haogoulen hai, ei ram san dinga an hringna inhlana, an thisen farkang rota nang le keiin vawizana hilai hmuna khosa kei le rel theina dinga an hringna an pekna hi JPO chun a sunin an zaiin an pam tak zet a ni ti thu ka hung puong ni sin la. Joint Philanthropic Organization sunga constituent body haiin ei unauhai ruong hilai hmuna hung phur ding ti ei hriet le inruolin Martyr Cemetery-a annihai vuilimna ding hmun thlan mawi takin, ropui takin vawisuna inthok khan chauin a um a. Tu chen hin ei ṭhalaihai, nunghak tlangval, pipu tlawmngaina cheldet tlatin, ieng dar, ieng hun khom ni sin la, khovar chen khom ni sin la, an ruonghai vuilim dingin tuhin Martyr Cemetery-a an nghak a nih ti kha ei hung puong a nih. Joint Philanthropic Organization-in a thaw dan pangngai ang le a sun ziin entirna in puon dum an khum ding a na. Amiruokchu JPO-in a thaw dan hilai hmuna ni loin a hmuna thlana enkhum ding a nih ti kha ka hung puong a, hilaia puon inkhum loin thlan hmuna last rite ei neina hmuna Joint Philanthropic chun sunna puon dum inkhumna a nei ding a nih. A tawp taka dingin ei unau pasalṭha palihai, an sung le kuhai, Lalpan umpui sin la, thlamuong sin la, hma tieng peia nau pasalṭha, unau pasalṭha, mi huoisen, ram le hnam ta dinga an hringna inhlantuhai insung hi ṭawngṭaina theinghil naw ngei tiu a, ṭawngṭaina el ni loin sum le pai, sil le bil, fak le dawn, an ṭul, an mamaw, an tlaksam a um ding hi ruong ei vuilim hin ngailim el naw mei niu a, in kaizui ei tiu ti hi JPO hmingin kan hung ngen cheu a nih, mipuihai. Chun sung le kuhai khomin harsatna iemani ei nei a um a ni khomin fak le dawn thua hai le thil dang danga Joint Philanthropic Organization kuoma intlun rin naw dingin ka ngen cheu a, a ṭul ang peiin hi ral ei do sung hin ei hmazawna ei sinthawn ding senga ei insawmdawl ding a nih. A tawpna ka hei tia chu poimaw em em a ka ngai pakhat ka lungrila lien tak. Organization, leaders, or any community, let us not cross the line. Eisin ding seng hi tho seng eitiu. Chuchun ei ralhai nel eiti. Eini sunga eisin ding helouva, eihin thi kin khal sung, lhingna tamtah eichan ahi. Chuleh chun, eihmadom ding, eitho ding seng hi, lunglut tak le, huisen tak le, lungril popo peiyin, eihmadom hi tho seng eitiu, inse khek le, inhal le, ditdan, numdan, inchu nilouvin, eihmadom seng tho eitiu. Joint Philanthropic Organization khom, kan line hi kan cross kan hrit ngai no a, cross no bok kan ta, tlomngaina pipu nuna kan sin tho ding thoran kan ti. Chung ang bok chun, adang danga eihmadom seng hi, hotu in jaum tak hai, teima takin ringum takin tho eitiu ti hi kan hung ngen cheuvin, kan hung feel cheu ahi, kalom e. Hello. Tuhin Hmar Village Volunteer Headquarter. Amaho phat la piu te. Conductor chunga lomthu kahil a. Hmar Village Volunteer Headquarters chun kan ainhapapui pasaltha hringna hlutak inhlantuhai injana le salute kan hang pek a. An thisen man hin ei ram ei hnam parang la vul ngei ati ti hi kan inlhana nisin. Chuleh chun an sakruang Hmar Thangso pon ngei hang chawimoi kan ta, chu chu kan hun kan hmang zouna ani la ti. Mizo Village Volunteer, amaho nung phat chung khat kala nu mai tuin, amaho phat ka pe vang mai te. Awle, hei kan pasalṭha te. Zaninah kan han chan ta hi pawi kan ti a, hrehawm pawh kan ti a. Tachina kan hotuten an sawi ta ang khan, hei hi a tawpna a ni lo va. Pathian kaihhruaina changin hnehna kan la chang ngei ang tih kha keini chu kan ṭawngṭaina a ni a. Mizo Village Volunteer chuanin kan suna kan ui em em a, kan chhuang bawk a ni. Chuvangin, kan thlah liam mek lai hian kan unaute, kan pasalṭhate hi an hming hi a dai tawh ngai dawn lo va. Chuvangin, keini pawhin tunlaiah kan volunteer te, pasalṭha kalte te hi mipui hian kan manghilh tawh em aw tih te ka rilru a awm ṭhin a. Engpawh ni sela, he kan ral dona ah hian kan ral neih aṭanga lo fam ta zawng zawng te leh zanina min kalsan ta te hi, a lehlam zawnga ngaihtuah chuanin chhungte leh mipui tan pawh channa nasa tak ni mah sela, mi ropui leh van khawpuia pasalṭha hmuain an lo hmuak dawn a ni tih hi kei chu ka ring tlat a ni. Chuvangin, an ruang hi thangchhuah puana khuhna kan nei nga, tichuan kan hun kan hmang zo a ni ang. Hello. A bana phat la dingin Mongbung Tosizang hausapa ama phat la piu te. Hiche jouva phat la dingin insung mite ina kigotpi phei dingin kahin temin, insung mite hi khat khat cheh in phat neilahpeh diuvin ikihetsah uvin. Chule phat hi ahung gei thim tah jeh in, lungset tah in phat mang diu a sao tah tah mang louvin, chomcha cha a eimanpeh diuvin avelin kitem un ahi. Mongbung le Sijang kho thalhengin kajanau salam nabonchauvin kahin bol un ahi. hun chomcha kahin man ding ahin, sopite hon eina mol lemsan dan u hi kagel le kalai jong na in, kapona in, amaho hi hiche tobanga um dinga jong hi ana kigel himhim lou ahin. Hiche Mongbung le Sejang khun amaho hi nep atah kineppi a amaho chunga kingam jeng ahin. Eiga beisen u chu kagel a ahile thomhao um kasa mama jengin, adehsetna ahung boi a kahin het u ahin, mi ni apetpet a um tapon, mi ni chun katang den hon tan, keini jong hi aumlou ding bangbang kahi hon tai, ahin tin, Pa Lhunkho hin, nahung vah lou uva ahile, akichaisa tobang kahi. Eihin del ho hi, abonchauvin Nagamese ngen in apao uvin, Meitei hitale jong kilom hih e, ahin tin. Hiche jouva chun, keiho kakigot jing uva, kale phone kit uva hin, ama hin alah talou ahin, lap jong kilap man talou, huh jong kihuhdoh man talou ahin. Ipi henlang jongle, Pathen in eigonpeh u chu, ipel theilouvin lamai jeng u hitin. Chuhin tin, chule naote ho, umtalou ho jouse, amaho hin, tahsan a kol a ja thei hih jongleu, amaho het ding kaseidoh nomin, nangho hi galhang pasal pha nahiuvin, pasal thi le galhang thi mong mong a thi nahiuve, ti hi kaseidoh nomin ahi. Nalupnau mun chu nathisan uvin achohdoh sa ahi. Hiche mun chu nadalhah u, naloi napai, chule khosung mi in, agamsung mi in, nalupnau mun chu kilo kit teitei ding ahi ti hi tuni jong kaseidoh nomin ahi. Ilungneo lou diu ahi, ipankhom diu ahi. Chilang hihen, hilang hihen jongle, ibona igam u sohkei ahi. Igam hilou ham? Igam hi sohkei ahi. Hijeh a chu tahchapa tampi um nalai ahi. Hijeh chun kigel sohkei u hitin. Amaho thisan melmate anga agalup ma, athisan sona mun chu achohdoh a igel uva chu ilunglut diu ahi. Tuni phat a hin ti, kahin tem nom in ahi. Chule naote ho jouse jong lhase un lang, khosung mite ahin, chule na insung mite chung ahin, lhasetna imacha nei hih un. Bolkhel suhkhel kanei uva ahi jongle lungset tah in kingaidam u hitin, tahchapa Lunkhao nahin, Nehboithang ahin, Seiminlen ahin, Haogoulen ahin, nangho jong gam le nam a dinga natoh nau, nachol behseh tauvin, nomtah in Pa henga kicholdo tauvin lang, nadalhah u insung mite Pathen in tamtah in phattheiboh intin, ami vang tuni ahin, mipi masang le nangho masang in kaseidoh nomin, nalunglupnau vang chu kadalhah lou diu ahi ti hi achainan kaseidoh nom uvin ahi. Tun keima kaphat chaina dinga, keiho phat chaina dinga Sejang nute hon ponkhuna hung nei intin, chule Mongbung le Sejang kho thalhenga ponsilna hin nei ung katin, chuchu keiho phat chaina hitante, kipah e. Hello. Pon ahin khu jing lai uvin, insung mite phat hung nei ding ahin. Amasapen a in kiginpi diu, phat ahin lahpi diu chu, Pu Lunkhao Haokip insung mite. Amaho phat hung intin, aban tengle, amaho hung kichai tengle Nehboithang Haokip te hung intin, amaho hung kichai tengle Pu Seiminlen Khongsai Haokip insung mite hung intin, chule achaina a Pu Haogoulen Doungel insung mite phat in apeh diu hintin, tuhin amasapen in Pu Lunkhao Haokip insung mite phat in apeh ute. Lungneo um lheh jengin, hijongle u le naovin hichan geiya ngaisangna le jana anei nau chunga hin kavetna le lungneo tah in jong thu kasei nom pon. Tua kei hi kahile, Lhunkhao u kahi in, keiho ucha lah a kei hi alen pen kahi e ti jong chu kahoulim pat masanga kahin sei hin tin, ama hi sopi pasal kei noiya ali channa ahi ti jong chu kaga seidoh hin tin, ama hin tuhin ji jong anei tan, chapa jong ni anei jin, chanu aneo pen khat anei jin, noichep bang pan pan ahi ti jong chu ihetsau hijongle avel a kaga seidoh hin tin, thi ni man ni lunghem ni hijongle kakipana jong kaga seidoh nom in, kasopipa le aloi agol ho, unaote ho. Hitabang vangset atona chung uva hin, thina manna atona chung uva hin, ahin boipi u le nao ho, hinkho phal ngam a, alung hin ladoh a, hin boipi ho jouse chunga jong kakipana kaphong in, aban kit na jong Silchar langa Jiribam KKL ho in apoh in, postmortem ho jong ahin bol uvin, chule laikon in ahin lepoh kit uvin. Lampi a jong boina tamtah to thei ding dinmun ahi jeh chun, dei bangin, hiti chun imachal thei pouvin, hijongle u le nao ngailutna jal a, athisa hijongle, nasopipau, hichan geiya nahin boipi uva, hichan gei Lamka mun chan gei nahin pohlhung uva, Lamka atwi kah a ngailutna nei jal a, ponphu ho ahin, ngailutna neitah hin jui ho ahin, chule adang dang kahet phah lou, kei hilang gam a um kahi jeh chun, kanao jong hi alung jong kahin kilhonpi jou pon, hilai kaprang a kona kahin jui pat bou ahin. Hijeh chun, tuni a kasopipa le aloi agol te ho, ngailutna jal a hin lhonpi ho, hichan gei hin polut ho jouse chunga jong kipa thu kasei e ti chu kaga sei hin tin, aban kit na, hilai hiche KKL complex mun a, mipi hijat pi in, ngailutna jal a kanaote ho, hichan geiya ngailutna nanei ho kamu le, kakipah lheh jengin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Aban kit na keiho insung thu neokhat kaga seidoh nom in, kapa hi achangseh tabang hitan, in a um ahin. Kapa hin, Lhunkhao hi avaikon doh ding jong kahepon, kei koma jong aseipon. Ahinla, hilanga agathina mun a kona chu melmu lou a, hitia hi kikhenpeh ahung ahitan. Alung chunga hin kam khat kam ni beh seileng kanom e atin asei in ahi. Akap kap jengin, ahinla asei theipon. Ama jong hung dinga kigo jing ahin, ahinla, imelmateuvin Seiang khu le Mongbung hi hoitah a umchah jeh uva chu kal khat chang songdoh theilou ahitan. Hijeh hin kapa jong nasa lheh jengin, tunin hiche achapa athisa chunga hin, u le naovin akhohsahna ho hi hung mu hen lang, kam khat beh seidoh thei hijongle, hung ve le alung hi damdom ding ahin, hiche kapuna lheh in ahi. Aban kit na, kei noiya pa tah in, phone ahin bol in, He u, Haobem chunga hi thil khat beh kaseidoh nom ahin, kalung naval jenge, hung le kahung theipon atin asei in. Aman aseina a chun, kaloi ho chang toh hin, keiho hi ambush kalha tauve. Hijeh chun he u, lampi hin ngaito teitei in tin ahung tauve ti chu um. Veikhat kakon in, kakon kit uvin, kakon uvin, bolthei chan kabol uvin. Ahivangin akidoi poi ti chu. Kahung kile kit uvin, kakon pha kit uvin. He u ahipoi, neihung huhdoh teitei in ati nalai ti chu. Ahivangin alona ji kahepouve ti chu. Kabom ho jouse jong themkhat phat neilut tah jeh chun athon gamin, kameithal ho jong ahoidom cheh min eilahpeh tah jeh chun kapang theipouve ti chu. Aban kit na achaina kheh a message asei u, kalungnatna pen chu kasuhmil theilou chu. Ama noiya, ama chunga numeinu upa hi Satkholen ahin. Lena ahipoi, lungset tah in, nang beh in, neihung huhdoh teitei in ati, ati. Ahivangin aman jong upai neipon ahi. Achaina chun kapa in kakol a le, Meitei khat in phone ahin dom in, nachanipa kathat tauve, nadei le hung kile in ati, ati. Kapa hung kap den jeng ahi. Kei jong hiche ni jingkah chun, hilang Singngat langa um kahin. Jingkah katho tho a pat a hiche thu kajah ahitan. Pathen henga taona kamang mang jeng hon, ka neipi toh. Kahinkho a dinga jingkah khat sunga taona kaman tam pen ni hiding ahi. Ahivang Pathen in kataona asan lou himai jeng intin, nampi dinga hitia ahinkho peh doh jong hi Pathen in ani laitan jong hitante ti hi kaga seidoh ahintin, tuni in jouva Mongbung Seiang thalhenga houlim o nin asei bangin, tuna kanaote ho lupna amun hi nampi le, inampiuvin lungset tah in panlau hitin, hiche lai mun vang khu melmate chansah poute ti hi achaina pen a kaga seinom hintin, tuni insung mi thalhenga kahoulimna ahin, thusei ji jong kahepon, kalung jong ana in, kalung jong amo in, asuhsah jong kahe hin, sei dinga kilom lou, kaseidoh kha jongle, nam mipite nei ngaidam uvin lang, kathuseina chu chan chu tante, kakipah e. Thu hi Nehboithang Haokip te ding ahi. Amasapen in nok ni dan ni gim ni hijongle ibel jing u hingjing Pathen, lei le van le asunga thil jouse sempa, hatchungnung Pathen chu ihuhhing uva i Pakai u Jesu Christa minin thangvahna kahin pe masapen pen in ahi. Lamkai ho phatna kinoi itiuvin, kagel le tampi seinom kanein hijongle tampi chu kasei talou ding ahin, ipi le igam le inam jal uva ahinna le athisan le alungtuh kahi tah jeh uva chu minute 5 minute 10 beh kasei u jong chu ipi sem ti chu kei lah dan, kei kigel dan ahi. Chuteng le tunin amasapen in kipa thu themkhat hin seiing katin. Kuki Inpi Manipur hihen lang, Churachandpur district a hihen lang, Jiribam gamkai hihen lang hijongle, Inpi noiya jong achom chom KSO kiloikhomna, ahilouleh KWO kiloikhomna jat chom chom neiho jouse le angailu a, akhohsah a, tuni lhah chan keiya a imut ding dalha leuva, gam le nam ingailut nau le angailut nauva ahinna achan nau chunga hung lha mipi ho ahin, vaibol lamkai ho jouse ahin nabonchau chunga Jesu minin kipa thu kahin seiyin, nangho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Tukah hi kadammo lai tah khat toh hin kitu le, ipi seina vangin Bible in mihem thi ni chu kah nikho ahi ati bangin, kilonna le kahnan insung chu alon vuh jeh in, akinangin, ahivangin tuni lha hi kilel lheh jongle, gamla tah kiche jou hih jongle, chate naote ho, insung mi ho vailona in, insung mi ti dingin, hoilai laiya um hon nalon chan gei jah chun kaga ngah uvin. Hiva pat a mipi ihuphul dan u le ipohnatna ho, ithilbol jouseu kamu hin, kalung, kalhasetna le kapohnatna le kapuldouna ho jouse beiyin kakipah lheh jengin Pathen kathangvah in, avel vel in lamkai ho le mipi ho jouse chunga kipa thu kahin phongin ahi. Kei hi Nehboithang nga dinga apa kahin, abanin Manipur ichennau gam u keu hilouvin, Bangalore le hin a u teni aum lhonin, amani jong hi hahsa lheh jengin alung beh jong hin lap jou talou. Ahivangin Karnataka khulang Bangalore gam homa ajapha jouse Kuki Inpi hihen lang, KWAC hihen lang, KSO hihen lang, chuteng le achom beh a insung mi hijongle, jan khovah a u chona insung dima katopi ho, kipa thilpeh peh a maicham sempi ho, Hiche ho jouse chunga jong tunin amaho hiche lai mun a tahsa hung jao hih lang le, kachate ni, Nehboithanga dinga a u teni, numei teni, sun kho jan kho a lhamonna thu hin seipeh a, taopeh a, hin kithopi ho jouse chunga jong tunin achung uva kipa thu kahin phongin, amaho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Achaina in kahin sausei talou ding ahin, kachapa Nehboithang hi Pathen in kaloinu toh numei li le pasal ni eipe lhonin, ama hi chate lah a neo pen ahi. Ningkum May lha a gal ahung kipat pat in, ijat ham khat gam le nam a dingin ahinna toh a, long jung jung a kitoh tah a pang imu in, ijat ham khat ahao lai lai, anei jou lai lai chate hon Delhi, Bangalore le hoilai lai gamtin ijon uvin. Ahin kachanu a u achunga nu hin, ahipoi, kanao le ka u jong mi bol hung hung a company natong in hin sol un ati. Chapang hijongle ama hin asei chu ipi ham? Tunin asei dungjuiya umdan in kagel in ahile, langkhat in kakipah thou ve, langkhat in kalha jong ase jin. Mi ajam ho le gam le go, khosung vengsung gam le go dalha a potdoh ho bon kiphunphun kilunghang hang a iti eikisan kiche ding ham ti chu ama ponna ahi. Anina a ama in asei chu, ipi asei ham hiti ahile, anu toh kihou jeh in, pasal hile pasal thia thi ding ahi. Gam le go huhna jal a kathi jongle lungneo hih uvin, kap jong hung kap hih uvin ati diu ahi. Hichun kagel a ahile, tunin phat sot lou khat in asei dungjuiyin, pasal nat le satna thi sanga, ahiloule achavai a thi sanga, igam igo huhna a pasal thia thi ding ahi ti hi akam ana sukha in. Tunia kasei nom chu hiche kachapa bon in chuchan gei kamsoh anei ahile, tunin khangthah ijat ham khat ho kitilkhouna inei nadiuvin kaseidoh nom ahi nahi. Hichun tunin phat saupi lah ding kiphat lam jong aumin, hijongle kipa thu beh le ma chonchen thu ho neokhat beh kisei hen ta chu kahung din ahin, hichun mihem hina in seikhel, seival um jongle Pakai minin neingaidam uvin lang, ama hinkho a condition, a standpoint le akamsoh ho le Manipur, Jiribam gam hihen lang, hilang Imphal lang side hihen lang, Bangalore gam ma hijongle, inam sung uva hetthei kiloikhomna organization, social langa kiloikhomna ho jouse amun amun a, tunia hitobanga chate ahinkho phela gam le nam a dinga ana chesa ho chunga neiboipina ho kipa thu phon ding deisahna jal a chu hichana chu kahung din ahi, kakipah e. Abana Pu Senglen Khongsai, insung mite phat te. Amasan, tujan phat jing geiya phat pha eipeh uva, i Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen ahi. Kei hile Seiminlen dinga apa kahi. Amaho hi, ajo a, houlim masa hon sei u kei tauvin. Khulanga vangsetna an to a patna laiya sopiu chate ho, an boipi ho, akoi chu hita jongle, amaho chunga, amaho abei ni uva patna alunga hung kisa le hen lang, ipi chu hita jong lang kah ti kah a, an boipi ho, pon in khu hen lang, ahilou sum le pai tha le junga hung pang ho, akoi chu hita jong lou hen, iboncha chunga uva, apa khat hin jal in kipa thu kan phong ahi. Abanin tun, ingaichat bang uvin amaho jong, hilai mun hi damsel in, lamkah ti kah a boina umlouvin, in lhutpi tauvin. Abanin tujan a, chulai a angailu cheng jong, hung kit uvin, tun lha jong amaho damsel a, ilunggel bang uva amaho jong hi vuilimna ho jong iman thei ding tah jeh uvin, tun lha hung khom ho cheng chunga jong, kipa thu kan phong kit ahi. Abanin ken sautah seipong kating, Seiminlen chanchin hi neocha khat, kaga seidoh nom in, adang ho hi, kasei nom jongle ken jong kahet umlou jeh in kasei thei pon. Ama hi, akum jong hi chapang chakhat cha ahi nalai in. Ama hi, sei tu din kamil thei hi. Ama school kai ahin. School kai ga lung kipat na pat ahin. Ama hin school kai ngah ding, iti seidam nampi a dinga, galsatna pan ding ti, ama hi ana sei jin kei koma. Hung kipat pat na jong chun class 9 asim ahin. Nanen kum khat chu kapa chu thung gal kai honin, tukum a chu class 10 ana sim ahin, ahinla. Ana sim chu alanga chu lunglut mong mong lou dan ahi, langin asei jeng in ahile ken. Hiche chun ama hi school kaina a konin, ahung potdoh in, hiti hin hilanga chena thei ding a chun, alampi ahin kigon ta. Achena a jong hin khatvei, api le apu te hon aga jol in aga puidoh kit in ahile. Hiche aga puidoh ahin, khatvei hi ken phone in kahin kihoupin, anu toh keini Saikul langa ka um hon ahi jeh chun, akihung thei pon kahin kihoupin a, asei hi ipi sei ham tile ama hin. Boi, school kai tirin lang class 10 beh hi chai in lang. Ipi jong nakum jong lhing in tin napan ding ahi jongle. Pang nante kei jong kada poi kati ahile ama hin. School kakai a class 10 kasim chai tengle. Gal kap ding um taponte gal hi kichai ding ahitai ti kit. Chen geiya chu ama hin asei ahi. Ahile chu phat na chu ken jong, boi, chuchen geiya nasei ahile. Ipi jongle keiho um lang hin hung doh in lang, keiho um lang a jong naloi ho jong um in, langa hin pang in, chutile nanu jong lungmong jep inte kati kit ahi. Ahivangin langa chun, gal aumpoi, kei kapan a ahile, gal khohna mun a, Jiribam langa ho, kache ding hi langa ho, kaga um ding ati ahi. Hiche phat na chu ken jong ama hi, chapang thusei ahi vang, alona ji kahe tapon, hiche chu ken kahin lhamon in. Ahile boi nang jong, nasei banga chun um in lang, nahung kisih talou ding, hiche chu keiho insung mite hon jong. Eiho nampi a dinga kahin pehdoh nahitai tin, ken jong chuna a kona chun, ama hitah chu kahin vailhah, ama lungmong sel a, hung um ahi ti chu ken jong neokhat kaga seidoh ahin. Aman aseina kaga pohlel chu. Lekha tua kasim nalai ahile, gal hi lekha kasim chai tin, kichai ding tai, gal kapna manphat kanei lou tai ti kaga seidoh chu kaga ngaito ahile. Aman asei tabang a jong chun, kahin seidoh jou pon hijongle, kalunggel chu neokhat, aman akamcheng nasei ho toh chun, kahin sei a, chule achunga hung kisalel ho, chunga jong kipa thu kahin sei a, amaho chengse hi, anu apa kium jongle, tuni a pat na hi, eiho nampi a dinga, ichau inao ahitai ti chu, kaga phondoh a, amaho thisan in thu hin sei intin, khonung teng jongle, eiho nampi sunga dingin jong, hamphatna le vangphatna tante ti chu kaga seidoh tante, kakipah e, chen chu tante. Abana dingin, Pu Haogoulen Doungel, ama insung mi phat kate. Chujou tengle hin pute phat hung hi ding ahi. Hichea pute phat lo dinga kigong um le, amaho phat la ding kihetsah uve chujou a dingin. Amasapen in phat pha eipeuva chu Pathen phatthei eiboh tauhen. Kei Haogoulen pa kahin, Pathen in jat le nam ngailutna jal a chapa eipeh jeh in Hatchungnung Pathen kathangvah in ahi. Kuki Zo chate Pathen in phatthei eiboh jing tauhen lang. Hiche sanga hatjo, hiche sanga phajo, tua damna lai changin, tuna mi li ho, chapa li ho hi sanga ihansanna thei diuvin, Pathen in Kuki Zo chate phatthei eiboh jing tauhen, kakipah e. Pute phat lo ding um a le, amaho phat napeu te. Live ka PT ka tho ta. Hilang ki ta. Grep, grep sa ka koi. Community a koi la, community a koi la, in koi the. Gam le go jeh a hangsan tah a thisan phal ngam a pang ho lah a, Thunkho Haobem ma dinga apu kahin, thu ning le kah sei da tang katin, keiho pu chakah a. Amaho thisan hi. Tunin, tah chapa, Kusalangsan, masanga um, gollhang ho, gam le nam, jat le nam ngailut jal a, a hinkho phal ngam a pang ho, amasapen in jana kahin pen, chule amaho in, tunia chulai muna, jat le nam ngailutna, nampi ngailutna jal a, dihtah a pan, Tuni nikho thina ito nau hijongle, tahsa a hung peng leivui a kile Bible thutep dungjuiya kin ho igon thei jiuvin Pathen thangvahna in, chubanin nam sunga ja dinga lom ho, chujongle tunia pasal hangsan amaho, chule insung mite ho le nam mite ho, nabonchauvin ngailutna salam thu kahin phongdoh in ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge kating, simdoh diu chu ahile, John bung 15 chang 13 ahi. Min ajol agol dinga ahinna apeh sanga ngailut chungnung jo koiman aneipoi. Pathen in isimdoh ho ibonchauva dingin phatthei eiboh tauhen. Jan laitah in kin gon inei uvin, jan tengle eiho gel a hi hamsetna, muisetna kichang dan in ilauvin, Bible ivet na hin ahin, jan tengle hin phattheina tamtah kichang ji ahi. Jacob jong chu jan laiya Pathen toh kibona, Pathen in phatthei ana boh ahin, Israel mite jong chu jan laitah a kalsuh kut, ahilou jongle Pharaoh angsunga kona akihuhdoh nau jong jan laitah ahin, hiche ban jomin jong Jesu Christa muthim gam salvah dingin jan laiyin ahung pengin, Paul le Sila jong chu jan khang kimin Pathen in kidang tah in ana huhdoh lhonin phatthei achang lhon e ti chu imutoh lhonin, tuni ithi niu, iman niu le nam sunga meilhang khal lentah le lam chom chom a muthim lhang khal in eilhun khum u jong hi nampi a dinga phatthei ichan nau muthim hihen ti chu Pakai angsunga kinepnau iga phondoh ahi. Hiche ban chomin amaho hin ahinkho, ahinnau eiho jouse dinga piu ahin, ngailut kiti cheh cheh jongle min ahinna apeh kalval a jo umlou ahin, Jesu Christa in la asei jong chu hithouvin, sei dingin, u le naote hon ahinnau aphaldoh hi ngailutna sang hi in, thisan aphaldoh pau hi aman tamin, Bible ivet na hile, Abel maicham asem a, hinna amu ahin, Noah in thisan a maicham asem a, Pathen lunglhaina kimu ahin, mite chun ama in athisan a eina lhatdoh ahi. Thisan iti tengle hin, thisan a hi lhatdohna um ahi toh lhonin, tuna isopi ho thisan lonna jong, inam a dingin, igam a dingin, ibonchauva dingin, kihuhdohna le chamlhatna thisan hung hihen ti jong chu Pakai angsunga itaonau, ikinepnau iga phondoh ahi. Hiche chungchon in gave leu hen, leiset mihemte hi kikimoh nana lou ahin, kikimoh doudou lou ahin, amavang kinahna, kidouna ahung um jin ahi. Kidouna le kinahna hi ajeh tamtah um jongle tuni hin ajeh thum tahlang thei chu family, faith, freedom. Hicheng thum hi asuhkhah tengle mihem a dinga hi kinah kibouna pot ahi. Eihon sum le pai le jat chom chom in tampi isei jin, amavang tuni hin F thum pa hi imelchih diuvin ideisah uvin ahi. I insung u aboi in, aboi itiu chu melmate hon insung tha chimit ding suboi dinga eikoi jiuvin, hiche insung eisuhboipeh thei u hi eiho dinga adihlou ahi. Itahsan u asuboi in, houin tamtah akihal lai in, Pathen ihou jong mah in aumin, chujeh chun hiche hin eiho, i Pathen hou jeng u jong asuhkhah jin eiho hi kium thim theilou ahi. Chule ichamlhatna ho, human rights inei ho le adang dang inei ho jong hi abonchan keiya asuhset ahi. Dan le thupeh jat chom chom ho jong um theilouva um pa hin eiho hi kium thim theilou dinmun chu eilhut u ahi. Gave leu hen Bible a jong hin mi hon, gamvai ho le adang dang ho hin ahum aval a na abol ding uva le Pathen mite jong ana um thim ji lou ahi. Live. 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 Hola, ma, hola. Live, live, live. Kap, kap, kap. Ai, cemetery lang kache diu ahitai. Che diu ta. Hello, Mang. Che ken, jui tau na. Loi pala. Jui tau na. Pilor ham. Dalha re hai. Kati sei dia. Mi view themkhat um a le.